Azul, bonjour, salam, aql-aɣ d ass n letnin 13 yebrir 2026. Bɣiɣ ad d-nawi awal di ṣṣbeḥit-agi ɣef terbaɛt n la JS Azazga. Attan mazal-as, akka qqaren, mazal-as sin iḍudan. S trumit i qqaren, à deux doigts bac ad tali ɣer la Ligue 2. La JS Azazga yuran mliḥ aseggas-agi-nni, les résultats-ines, justement, ad ten-id-smekti. Wa d-nini kan mazal-as rebɛa les matchs, rebɛa les matchs akkenni ilaq ad ten-terbeḥ, d wikini d-tettwalim akka dagini. Donc, ad turar d terbaɛt n Buɛekkel, tin n Busɛada, tin n Bni Sliman akked Barika. Ma texdem de bons résultats, terbeḥ-iten surtout, garanti ad d-tali ɣer la Ligue 2. Tettabaɛ-itt-id deffir la JSM Beǧaya. Nettat tesɛa 64 tneqqiḍin, la JSM Beǧaya tesɛa 62 tneqqiḍin. Ḥaca la JSM Beǧaya i d-yekkulin bac imahat ad tt-id-teqḍeɛ, ad tuqem, ad tezmer ad s-tawi la première place, mais apparemment la JS Azazga aseggas-agi tḥerṣ iman-is mliḥ bac ad tali ɣer la Ligue 2. Le public, bien sûr, sportif, yebɣa ad d-alint i snat, am Beǧaya, am Iɛeẓẓugen, meɛna yiwet kan ara d-yalin. Donc, ɣef wayakini, ilaq, ma tebɣa la JS Azazga, imyuraren-ines i tettwalim akka dagini, ilaq ad rebḥen timliliyin-akini, u la JSM Beǧaya xas terbeḥ timliliyin i s-d-mazal rebɛa, ama d nettat, donc, ur tessawaḍ ara ad tɛeddi zdat la JS Azazga, imi tesɛa snat tneqqiḍin d'avance. Anda d-tewwi tineqqiḍin-akini? Imi terbeḥ terbaɛt n Bugaɛa di temlilit-ines taneggarut di Bugaɛa s rebɛa yiswiyen ɣer yiwen. Akka tettwalim la JS Azazga tessaweḍ texdem 64 tneqqiḍin, tura 26 temliliyin, terbeḥ 20, texdem quatre matchs nuls, texṣer snat temliliyin. L'attaque-ines tleḥḥu akken iwata, 47 yiswiyen i d-tewwi l'attaque-ines, la défense-ines diɣenni teǧhed mačči d kra, 12 yiswiyen kan i s-d-wwin. Donc, la JS Azazga, c'est presque en Ligue 2. D ayen i sen-nettmenni ɛla kulli ḥal, imi xedmen leqdic-akini. Voilà, mazal-as-id akka wen-id-nniɣ rebɛa temliliyin contre Buɛekkel, Busɛada, Bni Sliman akked Barika. Voilà, bɣiɣ ad d-nawi awal, yessawel-aɣ-id yiwen iḥemmlen, bien sûr, yettabaɛen tarbaɛt Iɛeẓẓugen iḍelli, umbeɛd ur d-iɛawed ara, wama tga ad aɣ-id-yini akkit amek i yettwali l'ambiance dihin, ma yezmer ad d-iceyyeɛ une vidéo neɣ ɣer 07 72 13 88 88 s ttawil n Viber neɣ WhatsApp, yiwet deg-sent yezmer ad d-iceyyeɛ ɣef l'ambiance dihin deg Iɛeẓẓugen. Ma yezmer ad ɣ-id-yesteqsi wabɛaḍ diɣenni, le public Iɛeẓẓugen, ad t-id-nesɛeddi avec plaisir. Wi bɣan ad d-ssiwlen diɣenni, ma nexdem en direct, ma bɣan ad d-awin awal ɣef wayakini, avec plaisir ad t-id-nesɛeddi. Voilà donc d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ di tṣebḥit-agi, la JS Azazga à quatre matchs de la Ligue 2. Tanemmirt-nwen, ar tufat.